Basah kuyup, nggak apa-apa. Demi teman-teman semua, saya rela basah kuyup. Aduh, mau turun nih. Aduh. Naik turun tangga 1250. Hebat. Ya. Ini induknya. Hai. Iya, Nek. Harus numpang lewat. Banget ya. Dari loket kita berjalan 500 meter sampai ke lokasi. Kita masuk ke lokasi grojogan. Oh, beli loket. Oh, beli sini loh. Beli loketnya. Berapa, Pak? 40.000. Oh ya. Terima kasih. Ya sama-sama. Oh, jalannya menurun. Ada kolam renangnya.
sampai di air terjun Grojogan Sewu. Keren. Oh no. Lo kok ngerti? Mambu ya leng. Yuk kita ikut jembatan. Wah, di sini basah, bro. Oh no. Embunnya banyak. Ayo kita mendekat. Wah, cantik. Rasa melo. Jatuh monggo. Airnya dingin.
gas. Oke, tekan sewu. Oke, memang anginnya kenceng. Nggak bisa lama-lama di dekat jatuhnya air ini. Waduh, basah kuyup, nggak apa-apa. Demi teman-teman semua, saya rela basah kuyup. Aduh, mau turun nih. Aduh. Jalannya kurang dry. Aduh. Pada nonton semua nih. Aduh. Aduh. Nah. Aduh. Mana nih lewatnya? Aduh. Akhirnya sampai di bawah. Lapar, kita beli sate. Favorit sate. Ini sate di grojogan sewu. Ayam apa kelinci? Kelinci, yes. Tunggal ayam mas tunggal. Pedes nggih Bu nggih? Nggih Mas. Itu tunggal pedes, tak ayamnya mboten nggih. Oke. Wah, aku teles iki. Iya teles kok. Ya. Rada anget Bu, tanganku Bu. Nggih Mas, juga ini lihat. Kita makan dulu Bray. Waduh capek. Naik turun. Ini sate kelinci sama ayam. Yang ayam 15.000 sebelah kiri, yang kelinci 18.000 sebelah kanan. Mari makan. Naik turun tangga 1250. Hebat.